Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj peb mus saib nyob rau peb lub zos na. Xyoo no kuj yog muaj kev los tes loj kawg nkaus li. Nyob rau peb sab Noom Hej no na, kuj yog hais tias xyoo no kuj los tes loj kawg nkaus li lawm, tes muab hlab tej zaub nyuj zaub twm tuag tag yam nej pom no. Tej nyuj tej twm ces lam noj lawm xwb na. Nyob li nej pom no tej zaub daj rhuv li no xwb nws yeej tsis muaj li lawm ces muab khi rau nws lam noj nws, nws lam xawb nws noj nws li na, tsis paub hais tias yuav muaj qhov ntsuab li lawm. Daj rhuv li no lawm xwb ces nws yeej kawg lam noj li xwb na, ib yam nej pom no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv xav tias xyoo no tej zaum nyob rau peb lub zos los yog nyob rau peb sab no mas cov tes no muab cov zaub nyuj zaub twm no hlab tuag tag li no mas cov nyuj cov twm yuav yuag heev thiab cov nyuj cov twm yuav tsis muaj zaub noj. Nyob li nej pom no zaub ces daj rhuv li no lawm xwb na, yeej tsis muaj qhov ntsuab li lawm. Nyob rau peb lub zos xyoo no kuj yog los tes loj kawg nkaus li lawm thiab. Yog lub sij hawm zoo li no lawm ces xav hais tias me nyuam yaus txhob kov hluav taws thiab yog thaum kov hluav taws tuag lawm ces ntshe yuav kub tsis paub tuag li ntag na. Kub kom tag tej hav nyom no mas thiaj li yuav tsum tuag. Mas xyoo no nyob rau peb lub zos no kuj yog los tes loj kawg nkaus li lawm. Kuj muaj kev txom nyem rau cov tsiaj kawg nkaus li. Ib yam nej pom no ces kuj yog los tes loj tas zog li na, nyuj tsis hais tus twg li na, kawg lam noj li lawm xwb, kawg zaub daj rhuv li no lawm xwb na. Nyob xyoo no mas kuj yog los tes loj kawg nkaus li, nyob yam txhia xyoo hais tias los tes los kuj yog los tes tab sis los tsis loj npaum li xyoo no thiab na. Los tes mas txhia xyoo mas los tes tseem pom fuab thiab, xyoo no ces los tes yeej tsis pom fuab li na, xyoo no los tes ces tshav kub li kub xwb. Ib yam nej pom no ces tej zaub nyuj no tuag tag li no li na. Ces lub sij hawm tuag tag no ho tshav kub rau thiab ces cua hlob thiab ces qhuav nkig nkuav lawm xwb na, tam sim li no na. Ces nyuj yeej tsis paub noj cov zaub nyuj no li lawm. Kawg nyuj ntsia ces kawg daj rhuv li no nyuj lam noj li na. Tsis hais tias ib tug xwb yuav noj na, txhua txhua tus ces kawg lam noj li xwb na cov kwv tij sawv daws. Xyoo no cov nyuj no los kuj yog txaus hlub kawg nkaus li lawm thiab. Vim hais tias tsis muaj zaub noj li lawm, ces yus ntsia ntsia yus cia li hlub cov nyuj no li thiab na, vim tias zaub daj rhuv no nws yeej noj cuag zaub mos mos zaub ntsuab ntsuab li lawm ntag na. Xyoo no mas kuj yog txom nyem zaub nyuj zaub twm kawg nkaus li nyob rau peb sab no na. Ib yam nej pom no na, xyoo no los tes loj kawg nkaus li lawm na. Nyuam qhuav los tau muaj peb plaub hnub nram ntej no xwb tab sis zaub nyuj tuag heev npaum li no. Tsis paub hais tias txuas mus ntxiv no seb puas los, yog tseem los thiab mas ntshe tseem heev tshaj qhov no ntxiv lawm thiab xyov nyuj twm yuav ua li cas li na. Zaub nyuj ces tuag daj rhuv li no los xwb na ib tsoom kwv tij sawv daws na. Kuv muab peb coj